Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu bagi kita semua. Pada kesempatan ini saya akan berbagi pengalaman atau info tentang cara menghilangkan lendir pada paru-paru. Cara ini sangatlah mudah dilakukan dan cukup ampuh. Bagaimana caranya? Simaklah video ini sampai selesai. Yang pertama, kita haluskan dulu satu buah jahe. Setelah dihaluskan, kita siapkan terlebih dahulu setengah gelas air yang masih panas, lalu masukkan jahe tersebut ke dalam gelas. Lalu kita tambahkan 1 sendok madu. Setelah kita tambahkan madu, kita aduk-aduk terlebih dahulu. Kita aduk-aduk sampai tercampur semua. Setelah tercampur semua, kita saring terlebih dahulu. Setelah kita saring, kita tinggal mengkonsumsinya saja. Cara mengkonsumsinya, diminum sebanyak 3 sendok makan dan dilakukan 2 kali sehari. Oke teman-teman, itulah cara menghilangkan lendir pada paru-paru. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.